Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke maske sithethe ngoPitso Mosimane. uPitso Mosimane uthi yena akanokwazi uaplayela umsebenzi weKaizer Chiefs, akalulo olohlobo luaplayela umsebenzi yena njengokwendalo okanye kumgangatho akuwo. Uthi yena inye kuphela into emsebenzelayo imisebenzi ayenzileyo ebholeni elikhulu ke lalapha ke eMzantsi Afrika, ukuquka ke ehlabathini liphela. Uthi imisebenzi yakhe iyazithethela. Uthi yena ulindela nje kube yilo team efika ethi ke Pitso Mosimane siyakunqwenela, sicela ukuze sawusebenzisana, bahlale phansi ke ngoku bathethathethane babonisana into yokubana ke bazawusebenzisana kanjani. Kodwa uthi uba ke iKaizer Chiefs ilindile into yokubana a-aplaye okanye acele umsebenzi ngokwakhe phaa kuyo, mayilibale, akalulo yena lo hlobo lingacela umsebenzi. Imisebenzi yakhe yiyona imfunela umsebenzi okanye izinto azenzileyo apha ebholeni ke elikhulu zizona ezimenza into yokubana ke zimfunela umsebenzi. Ebephendula ke imeko ke xa ebebuzwa kutheni na angafuni ijob phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Watsho sitsho ke uPitso Mosimane wathi ke akathi ngekacoach eMzantsi Afrika, nayiphi na itim efikayo ethi yamfuna eSouth Africa basebenzisane, bahlale phantsi, xa bethetha bavane, loo msebenzi lo angawuthatha. Uthi neKaizer Chiefs ke iselungelo lokubana ke ngakhawuleza ifike kuye ngoba naye umzekelo akakenzi into zothi ga ngoku xa inofika ithethe naye, bathethathethane, bavane ngento yonke, angawamkela ke lo msebenzi, aqhubeleke ke aqeqeshe kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kona ke ngokomgangatho yena kuwo okanye ke ngokomisebenzi ayenzileyo, noko akekho kulungelo lapho angahamba enkqonkqoza ecela umsebenzi, akekho kulungelo lapho angathi aplayele umsebenzi. Imisebenzi iyazizela kuye ngemisebenzi yakhe athe wayenza. Nawukhumbula ke into yokubana kuPitso Mosimane wenze indumasi kwiqela leMamelodi Sundowns, zonke ezaa sizini ebephaa umfana omntu ephumelela ikhaphu, ephumelana CAF Champions League, umfana omntu lapha kwiqela ke leMamelodi Sundowns. Endicinga into yokubana ke senguye yedwa kumqeqeshi phaa kwiSundowns waphumelela ke iCAF Champions League. Bazamile bohlulakala ke abanintsi napha kwiqela lase-Egypt, Al Ahly umfana omdala ufike lapha waphumelela iikhaphu ezinintsi umfana omdala. Wena kwiSuperSport United wayenze kakuhle kakhulu phaa uPitso Mosimane. Loo nto iyakuxela into yokubana ke unyanisile xa esithi ke yimisebenzi yakhe ke emthethelelayo, yena akasankqonkqozi hambe ejonga ijob. iKaizer Chiefs kuba ke izawulinda yena hamba onkqonkqoza, mawukubeke soze kubekho nto ke ibadibanisayo. iKaizer Chiefs biyamnqwenela uPitso ayisebenzele, izawuza kuPitso itsho ithi nantsi offer, masithethe phezu kwale offer siyiphethe singamakhosi. Wena Pitso Mosimane uthini na emveni kokuPitso abeke yakhe imiqathango njengomqeqeshi omdala, atsho athi ndiyayamkela ke le job phantsi kwezibhabhathiso ezinje ke, into ethile nto ethile nto ethile ke anizuyenza mna ndizakwenza into ethile nto ethile nto ethile ke lapha kule tim. Babe ke bavumelana emveni koko ke athathe lo msebenzi. Njalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niyiva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.